Khowai Champawar, Sipai Awar kamini. Ang Chenja Tiprasa. Ang Facebook live o phaiya hwnwi tongmani no. Phiyaba ang Facebook live o ma phaikha. Phainani bagwi jora ana bounce khlaima bagwi ang ma phaikha. Chamani tei chayano sana bagwi ang nokni bwskango kaisa kokno sana bagwi ma phaikha. Ang bai je kwrwngwi tongnai tei je kwrwngwi tongyarokno bo ang hambai rwo. Kisa misa bororok ano comments khlaikha. Joto borok ya. O comments khlaimani bagwino tini ang phainani baidhyo mankha nokni bwskango. Tamni hinkhe je rape kokthaino twiwi. O rape kokthai hinkhe sepni kok bai, chini Tipra kok bai hinkhe abono khoyo hwno. Khoyo hwnwi samano nok tangwi direct swng hwnwi norok comments khlaikha. Je rape kokthaino twiwi. O wrong concept buji tongnairokni bagwi se ang tini nokni bwskango ma phaikha. O rape no twi ang kisa kok sawano, buini dophani kok bai hinkhe norok hinlai tongmano rape hwnwi. Hinkhe o rape tini saheb rok borok hinlai tongmano hwnkhe, gonodorson rok hinwi tongmano, rape bo hinwi tongmano, bolatkar bo hinwi tongmano hwnkha hwnkhe, ani Tipra kok bai ang swrai swrai khai rape no, dorson no chini kok bai jephuru swrai swrai swbai saphuru khai uncivilized wng thango. Khoroksa bwrwi no beaini babe jur babe khoikha. Hinkhe abono khoi hinya diba? Khoi hwnwi sama hwnkhe ani tam chaya tong? Chaya tong hai da ani? Rape hwnkhe chao, khoi hwnkhe chaliya bo. Nono aswk siwi tong hwnkhe, nono sijak hwnkhe dictionary o naidi. Rape ni meaning tamo? Dictionary o naina ba? Ani Tiprasani kok bai ang jephuru rape no phugwi swplai saphuru khai, boroni media phaikha, boroni kobor phaikha, boroni murkho phaikha, ha? Bono homework khlai di. Baba. Norok borok tongbai takhurok bukhurok. Norok swbai sala. Rape ni meaning tamo? Dorson ni meaning tamo norok swbai sala. Tini wansarok bo borokni kok bai dorson hwnwi salai phuru borok bo lachijaknai hwnkhe. Saheb rok bo jephuru bong kok bai borok rape hwnwi hinlai phuru borok bo lachijakna. Saheb kok rok bai khe norok rape hinlai tongmano. Bangla kok bai chwng dorson hinwi tongmano. Rape no, dorson no chini kok bai jephuru swrai swrai swbai saphuru khai uncivilized wng thango. Rape khai sawi mano hinwi mano, khoyo hwnman khai sawi maya, hwnwi maya. Rape hwnmani khe khwnatokjak baio, khoyo hwnman khe abo khwnatokjak baiya. Comments box o nwng ani bagwi khai, ani sak baithani Tiprasani kok bai ang jephuru swrai swrai khai phugwi swbai saphuru khai uncivilized ba kwbangma hamya kok swi mano. Sinani nangma jaga nwng siya wng tongkha. Lachina nangma jaga khai nwng lachiya wng tongkha takhurok bukhurok. Je jaga lachina nangya jaga khai nwng lachi tongkha. Nijini kok bai khoyo hinmano khai norok chajaya wngwi protibad khlai tongo. Phiyaba norokno tribal upojati jonojati hwnwi ringwi tongma khai norok sagor nokbar bujakya. Upojati, jonojati, tribal hinmani norok saide man. Tamno hin saide man norok. Norok o tribal hinwi tongmano khai norok comment se khaina rwngya. O tribal yakung kong bwrwi mal matani bung bai nono siniri tonman khe nwng saimaya. Jeta kubui kok swbai samano khai ekhreklai lai tongkha. Bah, chamani no khai chaya hinwi tonglaikha. Hinkhe chaya no khe chao hwnwi norok sramlai tongkha. Chamani no khe chaya hwnwi norok kutuklai tongkha. Chaya no khe chao hwnwi norok kutuklai tongkha. Aboni bagwino norokno tribal hino. Jeta chaya, abono khe norok naharwi sinimung rwi sika. Aboni bagwino norokni odhikarni kokno norok sana rwngya wngwino, protest khlaina rwngyani bagwino norokno tribal hino. Tribal haino ereng ereng pharjakya. O tribal haino ereng ereng pharjakya. Je nijini odhikarno sana rwngya, sak sakni odhikarno sanwi nahana rwngya, right no twi kok sana rwngya, aboni bagwino tribal hinjago. Jeta chamani abono khe norok chaya hwnwi tonglaikha. Chaya no khai chao hwnwi norok naharwi sini rwui tonglaikha. Jeta kubui kok saphuru khai boron media phaikha, opodartho, giyan kwrwi, siya, homework khlai ridi. Ba, ba. Ang se phwrwng ble, ang se phwrwngo. Tribal, jonojati, upojati himano khai norok comments khlai maya. Aboni meaning tamo sairiman? Buma siniya, bahanajwk siniya, abo se abo. Wak rok nukha, wak rok. Mal mata nukha, aborokni bumung se abo. Nokni bwkhao nangjakya. Tripura kok bai ang srai srai khe saphuru khai norok direct saya khe wngkhamo, direct tangwi swng. Ba, ba. O kaham hamya siyani bagwino norokno tribal pharo. O tribal bumung haino pharya. O kaham hamya siyani bagwino o tribal bumung rwo. O tribal jonojati upojati haino rijakya. O tribalism ni yakni norok buphuru kaksinai. Je doson khlainai bini bumungwi bini against o khe kunu kok saya. Norok hai borok se abono loge ri tong hable. Je culprit rape khainai no khai norok phasi marinai, bono jelo ma danai hiyai. Ang rape no swbai samano se nwng chajak wng tongo hwnkhe. Nwng saheb ni kok bai saphuru khai nwng lachi liya. Rape, bah. Nwng jephuru Bangla kok bai saphuru khai dorson hwnwi, bah. Naphuru khe lachi liya. Ani kok bai ang sai sri khe swbai saphuru khai, phugwi saphuru khai ang uncivilized. Ba, bah. Kom khwnathok liya bo. Kwtwini sai kwtwi, bah. Motomni sai motom. Buini kok rokno khe aswk kai motom jago. Chwng abo ki personal secret tonnani kokthai? Hamya kokthai phung, sitra kokthai phung. Mo hai je sanai rok tomung hamya bo tongna muchungna. Chwla rok hwnkhe sak sak borok chwla naithokjakna muchungjago, bwrwi rok hwnkhe borok sak sak bwrwi naithokjakna muchungjago. Rang gwnang bo wngna muchungjak baio, sak motok twibo tongna muchungjak baio. Bwskang khai belai naithothok, tokha thaichumo hai belai naithok kwchak. Phiyaba supri naikha hwnkhe mwnam, supri naikha hwnkhe mwnam, belai mwnam. Rape hwnmani khe khwnatokjak baio, khoyo hwnmani khe abo khwnatokjak baiya. Rape khai sawi mano hinwi mano, khoyo hwnmani khe sawi maya, hinwi maya. Rape hwnkhe sao, khoyo hwnkhe chaliya bo. Chini Tiprasani kok bai progress khlaina muchungya de norok? A thaisa kok ani Tiprasani kok bai, chini Tiprasani kok bai ang swbai sama bagwi se norok khana. Ha, boroni kobor phaikha. Bah, international kok rok bai, world ni famous language rok bai norok saphuru khe, norok lachiya, buma bupha cherai khwnani bwskang khe norok sai tongmano. Rape hwnmani khe khwnatokjak baio, khoyo hwnmani khe abo khwnatokjak baiya. Ar rape, dorson, chini sri sitini Tiprasani kok da abo? Abo khe hinwi tongmano, jephuru Tiprasa kok bai ang hinkha hwnkhe ang civilization thango. Bah, ta hinmani kok abo. Nwng nini kokno khe khajagwi tongkha takhuk, bukhuksong. Nini kokno khe nwng mwnamjagwi tongo. Buini kok hwnkhe nwng ba modu hai wngjago, kwtwi hai kwtwi wngjago, ba motomjago. Rape, dorson hwnwi takhuk bukhuk buma buphangni cherai khwnaini bwskango norok gana-o no salai tongmano. Hwnkhe o rape no, dorson no ani Tiprasa kok bai ang saphuru khai ang uncivilized, kobor. Takhurok bukhurok intellectual samno hin. IAS officer, engineer, doctor, IPS officer, borok simi de intellectual khobjak. Degree nahanai khe digi sigi khlaio, digi sigi khlaio. A kotor a chikono chao, a kotor a chikono chao, takhurok bukhurok. Je dopharok sak sakni kokno hamjakya wngnai, je dopharok sak sakni kokno thuklubui tonnai, je dopharok sak sakni kokno selengnai, a dopharok o ha sakani komorwi thango, takhurok bukhurok. Tiprasani kokno norok phuarna muchungya, norok chini kokno thuklubui tonnai. Chwng abo ki personal secret tonnani kokthai? Abo serek serek khe sana nango. Abo palni bwskango khorang kotor khe saimaya. Abono khogwi toni khe chakhamu, serek khe sakhai chakhamu. Tamo direct, tamo secret khe toni abono, baksa secret khe toni khe chakhamu hinso, secret khe toni khe chakhamu hinso. Tamo secret, abo secret nwngman da? Chwng khogwi secret khogwi nwngma hai de abo? Secret khe toni de hinso. Rape khlaijakmani no ang palni bwskango swngmani hinkai ang kobor. Nono khoika de hwnwi ang swngmaya bo? Abo samuya? Sinai borok aswk kheno sio. Sinai borok aswk bisi kheno sio. Sinai borok aswk kheno sio. Sinai borok aswk bisi kheno sio, takhurok bukhurok. Sinai borok aswk kheno bebak laibumarok swnamwi mano, takhurok bukhurok. Nukha bwle sinai borok rokbo phaiya. Norok aswkno sinai nungnai hinkhe ani jaga phai khlai phadi. O sileme bai wngya, takhurok bukhurok. Practical khlai phunukdi, practical. Ang bo to omono naimani bwlai. Sinai nuknai rok phaidi okhorwi, sinai nuknai rok samung khlai phaidi, dophano phunuk phaidi lama. Ang bo muchungo takhurok bukhurok, sinai nuknai rok phai khlai phai tong hwnwi, phiyaba jephuru kubui kok saka aphuru khe uncivilized. Direct ta sadi. Ha? Sak sakno lachijago. Je jaga nwng lachina nangya, a jaga nwng lachi tongkha takhurok bukhurok. Je jaga lachina nangmani, a jaga khai nwng lachiya wng tongkha. Sinani nangma jaga nwng siya wng tongkha. Chini Tiprasani kok bai srai srai khe ang saphuru khai norok direct wngjagwi tonglaikha. Direct wngjagwi tonglaikha takhurok bukhurok. Buini kok bai salai phuru khai rape, dorson, bolatkar, he? Aborok saphuru khai direct wngjakliya. Aborok khai to buma bupha takhuk bukhuk cherai khnaini bwskangono salai tongo. Rape wngkha, rape wngkha, dorson. Phungai kheno norok newspaper rogo bo nugwi tongo. Phiyaba chini kok bai ang saphuru khe ang uncivilized. Hamya no khe kaham wngjagwi tongbaikha. Kaham no khe hamya wngjagwi tongbaikha. Nijini kok bai khai saya, ha? Buini kok bai khai salai tongkha. Ekhrekna nangya kokno ekhreklai tongo norok. Salaina nangya kokno salai tongo norok. Tabuk si norok nuksio, tabuk si norok khnasio, tabuk si norokni khunju busio.